Mbuk mbebi a kop bo hôdbaga. Di nla kobol i ngén ini ni kal le i ngéda mut a yé mbai bôt ba hôôg nye. Ndi mut wada a nlôl i njel, nyek a ka hôôg nye. A nkal ndigi le u nkoba mahôôg mé yuha. I ngéda u nhémle Hilôlômbi, u nneebe mandutu moñ ni i njel ini le u nyi le Hilôlômbi a nhôla we le u nok mandutu moñ. I mut a gwé hémle, a nkon bé nyemb woñi inyule a nyi le i mbus nyemb yéé, a ke i ada Hilôlômbi. I ngéda u neebe Hilôlômbi kiki Nwet woñ, u nkon bé woñi i maboñok ma bôt. U nyi le Hilôlômbi a ga unda we mapubi méé. Masoohe ma hôla we le u kônde hémle Hilôlômbi inyule i ngéda u nigbene i tôl yéé, yom yo ki yo i nla bé pôgôs we makôô. U nla bégés mambén ma Hilôlômbi, u nla gwélél Hilôlômbi.